Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah,
kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri. Wa yassir li amri. Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini kita akan meneruskan bacaan Al-Quran kita pada surah Al-A'raf, juzuk yang ke-9, muka surat 168 ayat 144 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya Musa اصطفيتك على الناس برسالاتي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن
القوم استضعفوني وكانوا يقتلونني فلا تشمس بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرحبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزوا ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah.
Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya' wa alsinatina minal kadhib wa a'yunina minal khiyanah innaka ta'lam kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Ya Allah, ya Tuhan kami, sucikanlah ya Allah hati-hati kami daripada nifaq, amalan-amalan kami daripada riya, lidah-lidah kami daripada berdusta, dan mata kami daripada khianat. Sesungguhnya Engkau mengetahui mata yang khianat dan apa yang tersembunyi. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepadamu taufik orang-orang yang mendapat petunjuk, amalan orang-orang yang yakin, ketulusan orang-orang yang bertaubat, keteguhan hati orang-orang yang sabar, kesungguhan orang-orang yang bertakwa, permohonan orang-orang yang mengharap, ibadah orang-orang yang wara', dan kebijaksanaan orang-orang yang berilmu, sehingga kami takut kepada kamu. Ya Allah, kami memohon kepadamu perasaan takut yang dapat menghalangi kami daripada berbuat maksiat, sehingga kami dapat melakukan ketaatan kepadamu, yang dengan amalan itu kami boleh mendapat redha-Mu, dan beringat untuk bertaubat selalu, dan rasa takut kepadamu, benar-benar ikhlas menerima seluruh didikan-Mu, kerana besarnya kecintaan kepadamu dalam segala urusan dan bersangka baik terhadap-Mu. Maha suci zat yang menciptakan cahaya, sempurnakanlah cahaya untuk kami dan ampunilah kami. Sesungguhnya Engkau maha berkuasa atas segala sesuatu dengan rahmat-Mu, wahai yang maha penyayang. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? Ya, mudah-mudahan dalam keadaan sihat sejahtera, dilindungi oleh Allah Azza wa Jalla dari segala bentuk keburukan, kemudaratan dan kejahatan. Apa khabar Puan Raja Fauziah, Umi Kintan, Puan-Tuan Fazilawati, apa khabar Puan Azrin Azmi, apa khabar Puan Ana Fazana, Puan Wan Cik, apa khabar Puan Siti Kamaria, Puan Sal Syahmi, apa khabar Kak Zila, ya, Santubung Stargazer, apa khabar Puan Rohana Ismail, Puan Nur Azah Yusof dan semua sahabat-sahabat Mihrabul Quran yang Ustazah kasihi. Mudah-mudahan seperti mana ya Allah menghimpunkan kita di dunia pada hari ini, demikianlah Allah menghimpunkan kita dalam sebuah keluarga yang lebih baik dan lebih besar di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya di akhirat nanti insya-Allah. Kita akan mulakan dengan Ummul Quran terlebih dahulu, sama-sama kita menghayatinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah sahabat-sahabat sekalian, pada pagi yang penuh barakah ini mudah-mudahan Allah memberikan kita kesihatan yang baik ya insya-Allah. Mohon doa ustazah, ustazah ada tak sedap perut hari ni ya, angin kot kan ya, gastrik, rasa macam loyo-loyo sikit kan ya. Jadi mohon doakan kerana pada hari ini ustazah ada program yang agak besar, iaitu program seminar tajdid diri yang akan bermula pada pukul 9 pagi insya-Allah, insya-Allah. Allahul musta'an. Ya, dan terima kasih juga ya ustazah nak menyatakan penghargaan ya kepada sahabat yang ustazah kasihi, iaitu Bonda Prof Muhaya. Kalau tuan-puan nampak ya, ada benda hitam kat sini kan, ni nampak kan? Ini adalah mic yang semalam, petang semalam, alhamdulillah ya Bonda Prof Muhaya hadiahkan kepada ustazah ya untuk memudahkan live ustazah, urusan ustazah ya. Jadi diberikan satu mic yang mudah-mudahan dapat kita manfaatkan ya di jalan Allah. Jadi jazakumullah khairan katsira. Hari ini sahabat-sahabat sekalian, kita akan merujuk kepada muka surat 591. Ya, pada muka surat 591 dalam Al-Quran ya, iaitu surah Al-A'la. Di mana tajuk kita ialah dalam tasbih hatiku jernih. Dalam tasbih hatiku jernih. Ya, insya-Allah kita akan sama-sama melihat ya surah Al-A'la. Kita akan baca surah Al-A'la di antara surah kesukaan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, yang Nabi baca, Nabi selalu baca ya dalam solat witir. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi baca dalam solat Aid ya, solat raya dan sebagainya. Ini di antara surahnya, iaitu surah Al-A'la, surah Asy-Syams ya, surah Al-Lail. Nabi baca dalam solat Jumaat, Nabi selalu baca dalam solat hari raya. Ya, bahkan Nabi baca dalam solat witir baginda. Selalu dalam solat witir baginda, ya, menurut kata Aisyah radhiyallahu anha, Nabi akan baca surah Al-A'la, surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Dan kadang-kadang Nabi membaca surah Al-Alaq dan juga surah An-Nas. Jadi ini di antara surah-surah kesukaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, mari sama-sama kita baca insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى
Inna hadza lafi as-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahul azim. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi, yang menciptakan, lalu menyempurnakan penciptaannya, yang menentukan kadar masing-masing dan memberi petunjuk, dan yang menumbuhkan rumput untuk binatang ternakan. Lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering kehitaman. Kami akan membacakan Al-Quran kepadamu, wahai Muhammad, sehingga kamu tidak akan lupa, kecuali jika Allah mengkehendaki. Sesungguhnya Dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi, dan kami tetap memberi kemudahan kepadamu untuk melaksanakan syariat yang mudah. Oleh sebab itu, berikanlah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran, dan orang yang celaka akan menjauhinya, iaitu orang yang memasuki api yang besar. Selanjutnya dia di sana tidak mati dan tidak pula hidup. Sesungguhnya, beruntunglah orang-orang yang menyucikan diri dengan beriman dan mengingati nama Tuhannya, lalu dia salat. Sedangkan kamu orang kafir memilih kehidupan dunia, padahal kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Sesungguhnya ini terdapat dalam kitab-kitab yang terdahulu, yakni kitab-kitab Ibrahim dan juga Musa. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ini adalah surah Al-A'la, surah Makkiyah yang terkandung di dalamnya 19 ayat. Ya, penyesuaian surah ini dengan surah sebelumnya, iaitu surah At-Tariq, di mana menyebut tentang penciptaan manusia, menyebut tentang penciptaan tumbuh-tumbuhan. Ia berbicara dengan lebih umum mengenai penciptaan manusia dan makhluk-makhluk yang lainnya. Dan kalau kita melihat ya kandungan surah ini, tuan-puan sekalian, berbicara mengenai keesaan Allah Azza wa Jalla, kekuasaan Allah, mengenai Al-Quran, kemudahan menghafalnya, serta akhlak terpuji dengan usaha, ia dengan keadaan selalu memperbaiki jiwa, selalu menyucikan jiwa. Surah ini tuan-puan sekalian dimulai dengan perintah untuk menyucikan Allah dari segala hal yang tidak layak, ya, dalam zat, sifat, nama, perbuatan dan hukum-hukumnya. Ya, juga tuan-puan sekalian perintah untuk menyifatinya dengan sifat-sifat yang mengagungkan dan memuliakan, kerana Allah telah menciptakan seluruh makhluk dan menyempurnakan ciptaannya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, surah Al-A'la membawa kita untuk melihat keindahan, tafakkur pada ciptaan-ciptaan Allah Azza wa Jalla, yang kita dapat melihat keindahan, kebesaran dan keagungan Allah Azza wa Jalla. Ya, menjadi salah satu wasilah tuan-puan sekalian untuk kita mengenal Allah Azza wa Jalla adalah dengan jalan tafakkur fi khalqis samawati wal ard, ya, pada kejadian langit dan bumi, ya, dan juga makhluk-makhluk yang Allah ciptakan. Sebab itu, ya, subhanallah tuan-puan sekalian, pada tafakkur kita, pada tadabbur kita tuan-puan sekalian, ya, terhasillah sebuah tindakan, sebuah kehidupan yang larut dalam keindahan memuji dan memuja Allah Azza wa Jalla. Ya, kita lihat sebagai contoh muslimin muslimat sekalian pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-30. Ya, di mana Nabi SAW pada satu hadis yang sebelumnya, Ustaz akan beritahu dulu tentang sebuah hadis, ya, di mana menggabungkan di antara tasbih dan taqdis. Ya, kita tengok dalam sebuah hadis Nabi SAW, di mana Nabi SAW ketika mana baginda rukuk dan sujud, baginda membaca doa seperti ini, iaitu selain daripada subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, Nabi SAW membaca subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Sebab itu solat Nabi ni, ya, memang dari sudut kekhusyukannya, kualitinya, ia tak sama dengan solat kita.
Kan ya, maknanya salat Nabi SAW kita tahu Masya Allah begitu khusyuk sekali kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam sujud dan rokok Nabi ada bacaan-bacaan tambahan yang dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh, iaitu Allah yang Maha Suci, Rabb para malaikat dan juga Rabb bagi para ruh. Ya. Jadi kita boleh merujuk kepada surah Al-Baqarah ayat 30 ataupun surah Al-Jumu'ah ayat 1, ya, yang menggambarkan tentang fenomena puji-pujian kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, baik malaikat, ya, seluruh roh yang Allah ciptakan tuan-puan sekalian memuji Allah. Contohnya kita ambil pada surah Al-Baqarah ayat ke-30, di mana para malaikat memuji Allah Azza wa Jalla. Taqdis Allah Azza wa Jalla, menyucikan ya Allah daripada sebarang bentuk yang tidak wajar bagi Allah. Iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 30, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Padahal kami senantiasa bertasbih memuji engkau dan mensucikan engkau. Dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang pertama Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Senantiasa bertasbih kepada Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, yakni Raja yang Maha Suci, yang Maha Perkasa, lagi Maha Bijaksana. Maknanya sahabat-sahabat sekalian, ya, bila kita meneliti tentang surah Al-A'la, maknanya sahabat-sahabat kita sangat dekat ya dengan Allah Azza wa Jalla, dengan segala nama yang mulia, sifat-sifat yang maha hebat, lagi maha agung. Ya, bila kita sebut tentang tasbih, ini adalah satu gambaran sahabat-sahabat sekalian untuk kita belajar, ya, tenggelam dalam memahami ma'rifatullah, mengenal Allah Azza wa Jalla. Kalau kita merujuk kepada surah Al-Hasyr ayat 23, ini adalah surah-surah ataupun ayat-ayat yang membawa kita untuk melihat, menghayati dan menikmati, ya, memahami sifat-sifat dan nama-nama Allah. Antara lain adalah surah Al-Hasyr ayat yang ke-23. Ya, selalu Zah percaya tuan-puan selalu baca ayat-ayat ini, iaitu surah Al-Hasyr ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddus. Assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Dialah Allah yang tiada ilah yang berhak disembah selain daripada Dia, yakni Raja yang Maha Suci, yang Maha Sejahtera, yang mengurniakan keamanan, yang Maha Memelihara, yang Maha Perkasa, yang Maha Kuasa, yang memiliki segala keagungan, yang Maha Suci. Allah yang Maha Suci, yakni Allah daripada apa yang mereka persekutukan. Maknanya yang Maha Suci Allah itu daripada apa yang mereka persekutukan. Dan demikianlah dalam surah Al-Hijr ayat 98, ya, Allah berfirman, fasabbih bihamdi rabbik, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Sahabat-sahabat sekalian, ya, kita mungkin kadang-kadang banyak bercakap tentang diri kita, ya, tentang manusia, tentang makhluk-makhluk yang lain. Kita mudah saja terpesona. Ya, sebab manusia ini ada beberapa kecenderungan, antaranya adalah hubbut tatallu' dan juga hubbut tamattu'.
Ya, apa dia hubbut tatallu' tuan-puan sekalian? Iaitu kecenderungan, kesukaan untuk meneroka. Jadi dia suka melihat, kan manusia ni suka nak tahu, suka nak dengar. Kadang-kadang kita tengok kita menggunakan teknologi pun untuk kita explore. Ya, tak tahu New Zealand tu macam mana, so kita pun explore lah. Ya, dalam internet dan sebagainya, Google search, ya. So nampaklah, oh macam ni cuacanya, macam ni pemandangannya. Kita tak tahu tentang negara Jepun contohnya, kita pun explore, ya, tengok dalam media sosial. Lepas tu sehingga sehingga datangnya keinginan, bestnya habis pandemik COVID-19 ni nak pergi New Zealand lah, ya, nak pergi ke Jepun lah, nak pergi Korea lah. Itu hasil daripada tatallu' tadi, sebab kita ambil tahu, sebab kita menerokakan, ya, perkara-perkara tersebut. Lalu datanglah hubbut tamattu'. Ya, rasa nak menikmati, rasa nak nak merasai. Jadi datangnya hubbut tamattu' tadi. Ini adalah sifat manusia. Tapi kadang-kadang semua itu berlaku seputar kehidupan dunia saja. Ya, tentang bicara makhluk saja. Ya, ada banyak keadaan di mana kita melihat dan mendengar tapi tidak membawa kita sampai kepada memuja dan memuji Allah Azza wa Jalla. Maknanya hati kita, sahabat-sahabat sekalian, perlu dibersihkan. Ya, hati itu perlu disucikan. Pasti di sana ada kotoran, ada dosa, boleh jadi ada maksiat yang masih lagi bersarang dalam jiwa kita, yang menyebabkan hati kita, rasa yang ada, penglihatan, pendengaran tidak membawa kita untuk sampai kepada melihat keindahan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Dengan apa yang kita lihat, tuan-puan, selalu saya sebut, ya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana. Ini dalam doa khatam Quran, tuan-puan sekalian. Ya Allah, tolonglah jadikan aku ini dapat menikmati pandanganku, pendengaranku dan segala kekuatan yang kepada aku ni, apa saja kekuatan, kelebihan yang pada aku, semuanya aku dapat nikmati. Nikmati yang bagaimana? Nikmati maksudnya dapat mengantarkan aku untuk kenal dengan Engkau. Ya, untuk mendekatkan diri kepada Engkau. Untuk tenggelam dalam nikmat munajat, dalam nikmat tasbih, tahmid, memuji Engkau. Ya, menyucikan Engkau daripada segala sesuatu yang tidak layak bagimu. Jadi ini, sahabat-sahabat sekalian, adalah gambaran sebuah kehidupan yang indah. Kalau dulu mungkin kita hidup dalam keadaan memberikan masa dan perhatian untuk meneroka. Sebab itu memang ada sifat kita, tuan-puan, nak ambil tahu belaka. 2-3 jam masa yang kita berikan semata-mata kerana hubbut tatallu'. Nak tahu itu, nak tahu ini. Tapi sekarang mari kita bawa kesukaan untuk mengetahui itu kepada mengetahui tentang Allah Azza wa Jalla. Bukan zat Allah, ya tuan-puan, tetapi tentang nama-nama Allah, tentang sifat Allah, ya, tentang kebaikan, kesempurnaan, keagungan Allah Azza wa Jalla. Itu akan makan masa kita. Ya, mungkin 1 jam penelitian, 1 jam lagi belajar, mendengar, mengamati. Semua itu akan mengisi masa-masa kita. Ya, kemudian tamattu', ya, menikmati, merasai, menjiwai. Kita akan rasa tenang, kita akan rasa, ya, nikmat dan sebagainya. Jadi setelah Ustazah huraikan tadi, tuan-puan, sebagai mukaddimahnya, cuba nikmati ketika mana kita membaca surah Al-A'la ayat 1 hingga 8. Ya, kita nikmati. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi, yang maha menciptakan, lalu menyempurnakan penciptaannya, yang menentukan kadar masing-masing dan memberi petunjuk, yang menumbuhkan rumput-rumput, lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering kehitaman. Masya Allah, subhanallah. Ya, Allah nak bawa kita untuk melihat, mengenal Allah. Allah yang maha tinggi, Allah yang maha menciptakan, dan Allah yang maha menyempurnakan seluruh ciptaannya. Allah yang menentukan kadar masing-masing, dan Allah yang maha memberi petunjuk.
Allah yang menumbuhkan rerumput, tumbuhan, lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering kehitam-hitaman. Ya, ini adalah gambaran sahabat-sahabat sekalian. Allah nak bawa kita melihat ya kepada ciptaan-ciptaan Allah ya, yang di mana Allah itu Maha menciptakan lalu menyempurnakan penciptaannya. Yakni kita tengok huraian dia, zat yang menciptakan seluruh alam termasuklah manusia, menyempurnakan ciptaan, contohnya manusia dalam bentuk yang paling baik, bentuk yang paling seimbang ya di antara seluruh organ-organ dalam tubuh manusia, menjadikan bentuk manusia dengan tepat tanpa cacat cela untuk menunjukkan kehebatan, keagungan penciptaannya, dan Allah Maha bijaksana, Maha mengatur, lagi Maha mengetahui. Kita kadang-kadang sahabat-sahabat mungkin terlupa ya tentang kesempurnaan dan keseimbangan ciptaan Allah Azza wa Jalla. Tapi bila kita dengar sahabat-sahabat kita yang sakit ya, ataupun ya kita cuba teliti sikit ya tentang ilmu-ilmu sains itu sendiri yang menyebabkan kita akan dapat memperhalusi lagi tentang diri kita sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun, pada diri kalian apakah kalian tidak lihat kebesaran dan keagungan Allah. Ya, bila kita tengok sahabat-sahabat ya yang sakit, kita dengar sekarang ni sahabat-sahabat, selalu kita dengar ustazah, ustaz ataupun tuan-puan tolong doakan isteri saya, tolong doakan suami saya, oksigen dalam badannya telah berkurangan. Kita mungkin tak pernah ambil tahu pun sebelum ni tuan-puan, oksigen banyak mana dalam darah kita, banyak mana dalam tubuh kita. Tapi subhanallah hikmah, ya ujian yang berlaku, kita kerap mendengar, ya orang ni masuk hospital dah, oksigen dah makin merosot. Ya dengar lagi, tuan-puan tolong doakan saudara saya, anak saya, ya oksigen dia makin merosot, ya jadi dah menjejaskan pada organ-organ dalaman dalam badan dia. Jadi doktor pun mencadangkan agar dia ditidurkan. Nampak tak sahabat-sahabat sekalian? Ya, kemudian kadang-kadang kita mendengar lagi, doakan saudara saya masuk ICU dah dia, organ-organ dalaman tidak stabil. Ya, buah pinggang sudah tidak boleh berfungsi lagi. Hatinya juga sudah semakin tidak berfungsi. Masya Allah, subhanallah. Masa kita sihat, kita tak perasan pun tuan-puan. Betapa stabil dan seimbangnya segala yang Allah ciptakan dan Allah takdir. Tapi subhanallah, bila sakit tuan-puan sekalian baru kita tahu ya bagaimana hebatnya rahmat Allah yang Allah berikan kepada kita, sehingga Allah berikan kita kesempurnaan kesihatan yang dengannya kita boleh melakukan perkara-perkara yang kita lakukan dalam kehidupan. Dan berapa ramai dan betapa banyak tuan-puan dalam masa yang kita ada, semasa kita sihat, tanpa kita memikirkan tentang keseimbangan dalam tubuh badan kita, tentang kesempurnaan pentadbiran Allah kepada kita, selamba je kita gunakan nikmat sihat, nikmat kesegaran, ya kita gunakan nikmat tersebut untuk kita mendurhakai Allah Azza wa Jalla, untuk kita melakukan maksiat. Kita gunakan kekuatan yang Allah berikan kepada kita untuk melanggar titah perintah Allah. Tergamaknya kita, sampainya hati kita menggunakan nikmat di jalan yang salah. Subhanallah tuan-puan sekalian. Saya ambil contoh ustazah sekarang ya. Saya rasa macam kurang stabil juga ni. Ustazah gastrik ya tuan-puan. Jadi angin tu ya, ini bahasa mudah, bukan bahasa saintifik ke bahasa perubatan. Ini bahasa sederhana orang awam yang tak tahu pun ilmu perubatan ya. Bila gastrik, kita rasa angin tu dah masuk dalam kepala, dah merata dalam badan. Ustazah rasa macam hilang seimbang sikit. Dia rasa macam rasa macam nak pitam pun ada, ya rasa nak muntah pun ada, semua ada rasa. Masya-Allah, subhanallah. Ya subhanallah, subhanallah. Allahumma shfina ya Allah, Allahumma shfina shifaan ajilan. Ya. Padahal dalam keadaan biasa, tak ada gastrik tuan-puan sekalian, masya-Allah, subhanallah, kita alhamdulillah segar, ya, kita rasa kesegaran tu. Tapi Allah datangkan sikit je, bagi angin kus-kus ke apa benda banyak sikit daripada biasa, ya, dalam perut kita tuan-puan sekalian, kita rasa tak sedap dah. Ya, kita rasa hilang sikit lah, ya, bukanlah kata hilang keseimbangan, tapi tak berapa sedap, ya, tak berapa selesa.
Subhanallah, subhanallah. Berapa banyak nikmat-Mu yang kami tidak perasan, ya Allah. Ya, sebab tu kena banyak puji Allah. Ya Allah yang maha mengatur, Allah yang menyempurnakan ya ciptaannya kepada kita. Allah yang telah menjaga kita dengan sebaik-baiknya. Ya, jadi kita lihat ini sebagai satu contoh yang sangat dekatlah tuan-puan sekalian, ya, iaitu contoh yang berlaku sekarang. Bila masuknya benda asing dalam tubuh badan kita, tengok macam mana tuan-puan, subhanallah. Ya Allah menjadikan elemen dalam tubuh badan kita ni bekerja, berperang, ya, untuk melindungi diri kita daripada satu benda yang asing. Ya, masuk virus ke apa segala macam, so tubuh badan kita pun mulai mengambil perhatian. Ya, antibody kita hidup, dia mengambil perhatian, menjaga, ya, mengawasi ini apa benda yang masuk ni. Ya, selagi mana mereka boleh berfungsi dengan izin Allah, mereka akan berfungsi untuk menyesuaikan tubuh badan kita, melindungi tubuh badan kita dengan satu benda asing yang masuk dalam badan. Masya Allah, subhanallah, rahmat Allah. Allah menjaga kita, tuan-puan sekalian, dengan segala sistem tubuh badan yang Allah ciptakan begitu rapi sekali. Subhanallah, subhanallah. Tapi berapa ramai yang menggunakan nikmat sihat, nikmat kuat, nikmat segar tubuh badan. Ya, mata terang, mata elok, tapi duduk menonton benda-benda yang tidak baik. Berapa ramai orang yang suara masih elok lagi. Ia boleh bercakap dengan baik. Suara Masya Allah lunak, merdu, pitching semua tak lari. Tapi gunakan pada jalan yang salah. Kita gunakan lisan kita untuk mengumpat, ya, untuk mengutuk dan sebagainya. Berapa ramai orang yang boleh berfikir, tapi hanya menggunakan akal dia untuk manipulasi orang lain, untuk menyalahgunakan kuasa dan sebagainya. Tidak menggunakan akal untuk mengenal Allah Azza wa Jalla. Tidak menggunakan akal bagaimana untuk menambahkan manfaat kepada kehidupan dan juga ummah. Ini semua adalah gambaran tuan-puan sekalian kerana apa? Susutnya nilai tasbih dalam hidup kita. Kenapa nilai tasbih terlalu berkurangan dalam hidup kita? Sebab kita tak gunakan masa yang ada untuk mengenal Allah Azza wa Jalla. Daripada Imam Ahmad, Abu Daud dan Ibnu Majah meriwayatkan daripada Uqbah bin Amir al-Juhani. Lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ij'aluha fi ruku'ikum falamma nazalat sabbih isma rabbikal a'la qala ij'aluha fi sujudikum. Ya, daripada Uqbah bin Amir al-Juhani mengatakan tatkala turunnya ayat fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang maha besar, yakni surah Al-Waqi'ah ayat 74. Bila turun surah Al-Waqi'ah ayat 74, fasabbih bismi rabbikal azim, qala lana Rasulullah, Nabi SAW mengatakan kepada kami, ij'aluha fi ruku'ikum, maka katakanlah, bacalah ayat tersebut dalam rukuk kalian. Sebab tu kita kan baca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sebenarnya ada kaitan dengan surah Al-Waqi'ah ayat 74. Fasabbih bismi rabbikal azim. Ya, maka pujilah dengan Tuhan kamu yang maha agung. Kita masa rokok tu macam mana tasbih kita tuan-puan? Di mana perhatian kita? Berikan hak tasbih tersebut. Ya, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Allah suruh. Ya, pujilah Allah yang maha agung. Pujilah Allah. Dan kemudian falamma nazalat, kemudian bila turun sabbih isma rabbikal a'la, iaitu surah Al-A'la ayat yang pertama, sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi, maka Nabi SAW bersabda, ij'aluha fi sujudikum, jadikanlah ia dalam sujud-sujud kamu. Ya, kita pun bacalah dalam sujud Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Maknanya maha suci Tuhan kami yang maha tinggi, segala puji-pujian baginya. Ataupun makna ya ayat yang pertama tadi adalah pujilah dengan nama Tuhan kamu yang maha tinggi. Jadi ini ya, kalau kita rasa jauhlah daripada tasbih, cuba kita menghayati solat kita. Bukankah dalam solat kita diperingatkan sekurang-kurangnya sehari tuan-puan sekalian 17 kali. 17 kali untuk rokok, 17 kali untuk sujud. Maknanya 34 kali.
Kalau terlupalah tentang tasbih, 34 kali sehari yang fardu tadi tuan-puan sekalian adalah mengingatkan kita tentang memuji Allah. Sama ada subhana rabbiyal azimi wa bihamdih ataupun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Itu kalau kita baca sekali. Sedangkan sunatnya baca 3 kali. Kalau kita baca 3 kali, darabkan pula 3 tuan-puan sekalian daripada jumlah 34 tadi. Maknanya hampir 100 kali muslimin muslimat sekalian, sebenarnya kita diperingatkan tentang kehidupan memuji Allah, bertasbih kepada Allah, sama ada menyebut subhana rabbiyal azimi wa bihamdih ataupun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih ataupun puji-pujian dan tasbih-tasbih lain yang diajarkan oleh Nabi SAW. Contoh sahabat-sahabat sekalian, tasbih yang sangat hebat yang Nabi telah mengatakan kepada salah seorang isteri baginda Nabi SAW, yang ketika itu lama sangat di atas mihrab, lama sangat dalam zikirnya. Nabi keluar rumah masih berzikir, Nabi balik dalam rumah masih berzikir lagi, sehingga Nabi katakan, mahukah kamu aku ajarkan tasbih kalimah-kalimah yang ketika mana kamu membacanya 3 kali pun sudah menyamai sudah menyamai macam mana lamanya kamu duduk berzikir tadi, iaitu subhanallah wa bihamdih adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Saya ulang lagi sekali, ini tasbih yang sangat agung. Subhanallah wa bihamdih adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Ustazah sangat hargai sahabat-sahabat yang boleh tolong tulis kat ruangan komen dengan maknanya sekali. Ustazah nak bagi pahala banyak ni kat sahabat-sahabat. Tolong Ustazah tulis tasbih tadi kat ruangan komen dengan maknanya sekali. Tuan-puan, jangan tinggal 3 kali pagi, 3 kali petang, subhanallah wa bihamdih adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Ini tasbih yang tidak terhitung tuan-puan, yang tidak terbilang, yang diajarkan oleh Nabi SAW. Kita nak memuji Allah ni sangat terhad keupayaan kita. Kita tak tahu kalimah apa nak guna. Kerana Allah maha hebat, Allah maha agung. Andai kata kita menggunakan seluruh hidup kita untuk memuji Allah, tidak pernah memadai, tidak pernah memadai. Allah terlalu hebat dan terlalu agung. Tak pernah cukup untuk kita puji dengan apa bahasa pun tuan-puan. Jadi diajarkan oleh Nabi SAW kalimah-kalimah tasbih tadi. Tasbih yang tidak terhitung tuan-puan. Juga kalimah tasbih yang sangat hebat juga yang kena kerap menjadi zikir dan wirid kita adalah subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Ini kena jadi tasbih yang kerap sangat kita baca dalam apa jua keadaan. Bahkan biarlah sampai 100 kali sehari dan sebagainya. Gambaran kepada banyaknya kita mengingati Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, pada hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan lainnya, lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim, qala sallallahu alaihi wasallam ij'aluha fi ruku'ikum, falamma nazala sabbih isma rabbikal a'la qala ij'aluha fi sujudikum, wa kanu yaquluna fi ruku' Allahumma laka raka'tu wa fi sujud Allahumma laka sajadtu. Ini sebagai tambahan juga di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi bersabda kan, bacalah ayat tersebut dalam sujud kalian, kerana sebelum turunnya kedua ayat tersebut, rokok kaum muslimin membaca Allahumma laka raka'tu, ya Allah, kepada kamulah aku rokok. Sebelum ni orang muslimin bila sujud mengatakan Allahumma laka sajadtu, ya Allah, pada kamulah aku sujud. Tapi kemudian lepas turun ayat surah Al-Waqi'ah 74, surah Al-A'la ayat 1, maka bacaan dalam rokok dan sujud jadilah seperti mana yang kita baca tuan-puan sekalian, iaitu subhana rabbiyal azimi wa bihamdih dan juga subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Baik. Perkara yang kedua dengan merujuk kepada ayat yang ketiga, di mana Allah Azza wa Jalla berfirman tuan-puan sekalian pada ayat yang ketiga, wallazi qaddara fahada,
iaitu Allah yang menentukan kadar masing-masing dan yang memberi petunjuk. Mari kita lihat sedikit huraiannya. Allah menentukan ukuran yang sesuai bagi setiap makhluk, lantas memberinya petunjuk serta memberi kegunaannya. Makna memberi petunjuk tu maknanya setiap yang Allah ciptakan pada kadar yang sesuai itu dapat memberikan manfaat. Ia dapat memberikan manfaat atau menentukan pelbagai jenis makhluk. Ada pelbagai sifat, perbuatan, perkataan dan ketentuan ajal bagi setiap makhluk. Lantas Allah memberi petunjuk kepada setiap jenis daripada makhluk tersebut untuk melakukan sesuatu yang sewajarnya, ya, dengan menjadi manfaat, ya, kepada yang lain. Dia juga memberikan kemudahan untuk melakukan segala sesuatu yang memang diciptakan untuknya dan mengajarinya perkara-perkara agama, ya, perkara-perkara dunia juga, dan menentukan rezeki semua makhluk dan makanan pokok ke, ya, haiwan ternakan, maknanya semua makhluk, serta memberinya petunjuk untuk mengharungi kehidupan jika mereka adalah manusia sesuailah manusia, tumbuh-tumbuhan sesuai tumbuh-tumbuhan dan juga haiwan. Maknanya Allah bagi petunjuk kepada makhluknya untuk melalui kehidupan ini. Ya, tengok kadang-kadang tuan-puan sekalian, tumbuh-tumbuhan, sekejap cuaca panas, sekejap cuaca sejuk, turun salji. Tapi Allah memberikan petunjuk untuk memastikan satu batang pokok itu mengharungi kehidupan, ya, dengan baik. Kalau datang musim panas, maka demikianlah Allah memberikan petunjuk kepada pokok-pokok tadi, ia menjaganya, ia sesuaikan dengan musim panas. Bila datang musim sejuk, luruh habis semua tu, ya, untuk disesuaikan dengan musim tadi. Demikian juga haiwan. Ada haiwan bersaling kulit. Takut pula sebut kan, ya. Ada haiwan bersaling kulit dan sebagainya. Semuanya untuk disesuaikan, untuk mereka mengharungi kehidupan sesuai dengan keadaan dan masa. Demikian kita manusia. Ya, demikian kita manusia. Allah menjadikan kepada kita adanya kemampuan. Allah tolong kita untuk apa? Mengharungi kehidupan. Masa sehat begini, masa sakit begini. Allah datangkan sistem tubuh badan kita, tuan-puan sekalian, insya-Allah siap untuk mengharungi kehidupan tersebut. Apatah lagi Allah bekalkan nikmat iman, nikmat taqwa, nikmat ilmu. Allah berikan Al-Quran, Allah berikan contoh idola sunnah Nabi SAW untuk kita memiliki keteguhan dalam mengharungi, ya, cabaran-cabaran kehidupan. Masya-Allah, subhanallah. Ya, Nabi SAW bersabda, Inna Allah qaddara maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sanah wa kana 'arshuhu 'alal ma'. Sesungguhnya Allah telah menentukan kadar makhluk itu 50,000 tahun sebelum menciptakan langit dan bumi, dan pada waktu itu arasy-Nya berada di atas air. Jadi ya, ini adalah gambaran sahabat-sahabat sekalian, tengok bagaimana Allah menciptakan makhluknya, ya, 50,000 tahun sebelum menciptakan langit dan bumi. Kemudian arasy-Nya di atas air, ya. Bicara tentang arasy ni tak adalah kita nak spesifikkan gambaran-gambarannya, ya, kita baca dan itu adalah gambaran yang Allah saja yang Maha mengetahuinya. Ya, tapi ini adalah, ya, untuk menunjukkan kepada kita Allah menentukan sesuatu itu pada kadar yang paling indah, yang paling baik, yang paling sempurna. Ya, macam kita kata bulu mata kita ada kadar kepanjangan dia. Tak panjang, tak sama macam rambut. Siapa yang jaga tu? Sudah pasti bukan kita. Ya, bukan kita yang menguruskan rambut tu boleh memanjang terus. Tengoklah masa pandemik ni macam mana panjangnya rambut anak lelaki kita. Ya, huru-hara kita tengok kan, ya. Tuan-puan. Tapi Allah jaga. Walaupun nampak material yang sama, tuan-puan, bulu mata dengan rambut ni, tapi Masya Allah, subhanallah, ada perbezaannya. Bahkan kadarnya itu ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Bulu roma kita, walaupun spesies bulu juga, tapi bulu roma kita bertindak dengan cara yang lain. Petunjuk yang Allah berikan kepada bulu roma ni manfaatnya lain. Tak sama macam rambut, tak sama macam bulu mata, tak sama macam bulu hidung. Masya Allah, subhanallah. Dan demikian manusia. Ya, demikian manusia ada peranan dia sebagai hamba Allah, sebagai khalifah Allah,
untuk menunaikan amanah, ya, menunaikan amanah-amanah yang Allah berikan. Maka Allah berikan petunjuk sesuai dengan peranan kita, peranan setiap makhluk, dan bagaimana nanti sumbangan dan manfaat yang datang daripada makhluk tersebut terhadap alam ini keseluruhannya, terhadap kestabilan alam ini. Tuan-puan, ya, yang Ustazah kasihi sekalian, Ustazah berhenti dulu setakat ini. InsyaAllah pagi esok kita akan sambung lagi. Ya, dan kepada muslimin muslimat yang telah mendaftar, ya, untuk seminar tajdid diri, alhamdulillah wa insya-Allah, ya, dengan mendekati hijrah awal Muharram, tuan-puan sekalian, yang tinggal 2-3 hari saja lagi, alhamdulillah Allah mentakdirkan insya-Allah, ya, untuk kita sama-sama melaluinya nanti dengan, ya, menekuni perbincangan tentang tajdid diri. Tajdid ni maknanya memperbaharui. Ya, kita nak kita yang baru ni, Nur Hafizah yang baru, Halimah yang baru, ya, Tuan Zainal yang baru dalam maksud kesegaran, ya, baru maknanya subhanallah, ya, seorang hamba Allah yang lebih menepati tujuan sebenar kita diciptakan. Ya, jadi kita akan bersama-sama dalam grup itu, hampir 1,300, 1,400 macam tu yang sudah mendaftar. Ya, jadi kita akan bersama-sama, mudah-mudahan auranya sangat positif. Ya, Ustazah juga, ya, tak sabar sebenarnya nak bertemu dengan tuan-puan sekalian. Ya, saling doa mendoakan, saling ingat mengingatkan. Ya, bahkan pertemuan itu pun Ustazah percaya, ya, sudah memberikan impak yang besar kepada jiwa kita. Ya, kerana Allah sangat redha dengan orang yang bertemu kerananya dan berpisah kerananya. Ya, wajabat mahabbati lil mutahabbina fi. Wajib aku berikan kecintaanku kepada orang-orang yang berkasih sayang keranaku. Jadi Ustazah berharap sangat pertemuan kita dalam seminar tajdid diri itu adalah pertemuan mahabbah, penuh kasih sayang. Ya, sebagai saudara se-Islam, saudara seakidah. Ya, bukan semata-mata Ustazah nak berkongsi, nak mengajar, ya, tuan-puan nak mendengar, bukan semata-mata itu, tapi kita akan bertemu insya-Allah dalam suasana kasih sayang, saling mendoakan. Wallahu taala a'lam. Yang masih ingin mendaftar, silakan tuan-puan, masih dibuka pendaftaran lagi. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. As'alullah al-azim Rabbal arshil azim an yashfiyana. Nas'alullah al-azim Rabbal arshil azim an yashfiyana. Nas'alullah al-azim Rabbal arshil azim an yashfiyana. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu,
hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia.